Ekonomia azúl ne'ebé ita hakarak ba ita-nia país, mak hanesan utiliza potensiál ekonómiku husi rekursus mariñus ba dezenvolvimentu sustentável nasionál, no, ao mesmo tempo, asegura protesaun ho konservasaun tasi ho ninia ekosistemas. Tanba ne'e maka iha fulan Juñu liubá, ami aprova ona roteiru integradu no inkluzivu, konsustansiadu iha polítika ho planu de asaun ba promosaun ekonomia tasi nian ne'ebé reziliente no sustentável iha Timor-Leste ba tinan 2025 to'o 2035. No kona-ba ne'e, iha períodu ida ba konsulta públika alargada atu nune'e kualkér organizasaun ou sidadaun bele partilla ninia opiniaun kona-ba tema ida ne'ebé importante tebetebes ba ita-nia país no ba ita hotu-hotu nia moris. Iha versaun finál, sei hatama kontributus hotu-hotu, inklui husi autoridades munisipais no lideranças locais, husi konsulta públika ida ne'ebé halo tiha ona iha 21 de outubro, ne'ebé halibur reprezentantes 750 husi país tomak, no sei aprova to'o finál tinan ida-ne'e, hodi nune'e permite aliñamentu ho parseirus nasionais no internasionais sira ba objetivus governu nian. Misaun ba promosaun ho implementasaun ekonomia azúl ne'e hanesan ezemplu ida tan husi ita-nia potensiál nu'udar país responsavel, altruísta no komprometidu ho dezenvolvimentu sustentável. Ho liafuan badak, Timor, azúl, sustentável no inovadór, tasi.